twakwarania semambia bonika somoro Ensakia alitukire nyerire bantu achakire umurobiri uyu Ensakia bono magona kwarania sinjira ya bene obena intwe mpaka omwe ndona Joshua uta bono mete konye na ba mansura kinto sana kinto kana kwarira mono kabisa kitu akwarania semambi ya boni kabisa wakire happy Thursday baba ba TBT asante sana ekenyolyo ali nyorete kero kwarengo moke kurukare manchu muligereria to wakanga mbemo na soko bana intwe na inda semambe ya bono engia ekero toro chimbura egendrete koleta chi gosama seseni ya bono mambia na indirende ntumanyete nga amangana na manga uchi akoreka gosare twa nimbura twasabira kwa bera bno yomintate ababuli tanganya sogo chaka tonyorire kurende bagoteba better late than never igabona twikirega igase studio ase okobange kigima okorosera na gokwarganire mambe yao yelitsikoli Alhamisi egere tumanyenga na kikwabuka andonsi asoberete kurwa mashabiki to MCP asomwama kurwa team diaspora team apanakosa team following team chini ya maji twabaliganiria senchira ya bene Sophie Kemi Motangi neli shabikirito na mbe makura chisema chenyangogo no mwana Joy good morning andonsia simaberete oyo minto Felistas Nyanchama amo no mwana tumanyetenga mwagendere kona kubuka mwetayarishe elio chakali tukalike baraza no mwana Junior na inwe twabaligania somoro bule tumetenga mwabukire byano nyama kubale tuwakiranya senga mbyamono na inde tugutumobo bwenia abwabwangu yabo Chris Arogo kuro chinsemo cha Nigalia yabo Vincent Omaturi mwancho muliri yuna mashabikeito yabo echui kuro chinsemo chabo basigalia burangi amashabikeito na mbe mekiongozi safanayo onserio kuro chinsemo chabo nchariana omochokolio mayuya bonsi twabaliganire yabo Keystone Chari Mwalimu Thomas Michira yabo Keystone Chari yes na tevire komokwani yabo amashabiki mwensi pinya simi tumete sikuenda tumete sunya simi kwenye na wara somoro tora moigwase wakilo ito George Mo na ende nyasaye ka wanchangu chalo ikase studio tuligirelia mange team diaspora Kennedy Mirieri Gisemba Cyprian Ontita ose Cyprian Marubi yabo David Kimori yabo Joines Kangina ndoli kweba Divina Onkeo lishabikireto korwa sensemo ya Texas Caleb Mwetui Laban Onami Frederick Mititi naboigo omongwano kurukwa nere Cyprian Ontita koro chinsemo cha Dubai nere ni maitenara somorobele bona mambe igaseli boa twabaregane na ende manyange enserende ne kende titititi na kitwa chirega igatu wokeli Ensakia bunenge nchere egere to sukamo naye goikachikora chinsa isato chabona mambe temetinkinyolete Thursday ya lero ekerere TBT Thursday intombiro ro kwenyolia warangara kwa manyanga kerana ngomo ke ekekaba urenda yua sobo amonto chigo sanga senchira yobekera karibu sana twakwalga nenche noyo mito Brighton Makoli abayigo Joshua Auta na erentereba yaitugo se super producer kurobono igambaka chikora chinse soto chimambia yabono iko gento korangerina gendra ututumira ujumbe awetera senambeira seskini yurabu 0792192834 inera otonyora semambia bone watinga kyoto bwatenga kingaikwa ngakyo robertike bakiao wa komeire mbrenende tegotugo sikwa bono mede goikanto bakomere ekero embra ja kirego tubuya sorongo rwa Gusii sana masenia manene iyo tonyora sema mitandao Ndizi TV News digital inasema ya Facebook wa sema ya YouTube na otonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News wande neri tuko Alhamisi Thursday dituko Alhamisi ligi ya kabisa asenjera ya abene kabisa yona kwarenia asenjera ya bene obena intwe twasio riri tukubona semambia boniga to SMS yao ekingose banyo seringa bona watonyorire ngwantu mera na ya tinda banyora akorende ngate bona watomire Dismas yokinyi bana sara bata imwenzi ndari kwebe engineer yabo basi o Vincent Maina kurwali sema yabo sanza ekeranda to bwati asemambe ya aboni umwanju mundigenda to bwati asenjera ya bene to maje kutorigere kyare no distribu bazo idituko osemambe no to kurosari tukuliao twali chakabuya atone kinali yabwene ire nande dia sukire gochi bosyo meto to jakati to matakataka ngotebi yo kwanyora na ense ya bere bobera kini karo jakati tukuliao biya ningo konyora ne bintu byonsi bya Sumairi gobono no tore timu ngima timu Ensakia kabisa timu Reloaded Ricky Parasanga tunori meyo moroberio Fersenya Jambo na sare ko batenga te mwasoire meyo moroberio ene tuene kuna mashabiki itonze bikemizo Motangi Kisii Arogo ndo bwate bundi ya mandazi
ntubate kundia mandasi abantu nabanga Christmas yokingi kunyanderema agiradi sinyancha mbarora bange asema mbia boniga Ojaro William aina mashabiki tonzi bitar kumwe mugaka Jackson Makorio sinde okwene kuno bokire mambia osoira CTV yao turigereire na ndo magoso aseke bago kiaya se mambia boneka bakwana umuyigwa sheira ari uzo muchokoro sheira keronye gombuya mono ekermanete utubwati vena nanyo zirisa bikirito kurwalia sensemo ya Kiamabundu alia ngena deputy governor alia aferida makono ali na gondi siombiro neno ali bonokete na babogire baturigeria kege karwana abana babo alia Brandon na Bradvin da malida squeeze na jia kabake bete na baondina ai Brighton ngai kwa rusite riete bete Brighton na bana barero amo 270 tunga kwa rusite riete bate ya arende nje na roje karake iko majumuri na manga na dokora na Mexico ya Gusii toroje rairo singire otana murai go twenda maandamano boy gontoroje na murai gwithira matedina enda maandamano lakini omanyena busy okwa nandi for wabanya nyimbo endoroje na biaro rumumba nero batumire lirube lile 5 pages timeto sayo majumuri kwanya kutumira lirube lia 5 pages ubetele litambe sana na nege songo kia eno madena songo kia biaro rumumba aye egetindi I love listening to that man lakini maitego ika ibuna enjoy kandi dictionary utakuwa na dictionary kanda abu really talks and is very fluent yani speaker ase lugha yege songo eli chete skurumba ke gaetani iko bona manda bona agendrede twatigiria matukane tororingi uji kobara kire bata bangi babori aba jidi abantu beji kanisa baboririe batebire na kirende tiga negotiation yebe discussion jibe daro kirende ira otebire nero singire krani kasense medi ya siaya ekero torojena steribuye ekero torojena basa embaje da sense medi ya Kisumu ekero mokutano orengo mangana information and technology ICT ali communication babo to mokutano manene abasaba na baso etali bakari ndagera bakaire binto bakaturubani umuremba sensedia abona nito yina bataribiya iko nense teribuye iko egento gusabalinda nyasaye tiabo tsia bakenya torengete uska because tebwana natyo tumeke chinguru ekero tete go express egento ogwana natyo tumeko machoko no yumrai bwense ababoletenga tumekabanya nyimbo coordinate na barabonto tobakane timandamano it is your right lakini enekia mandamana ayo wikaba yo molemba lakini ngento na ngoja na bona ngakyo how do you measure mandamano yabo molemba I measure muna dinago tete na ndigoro and I still saying muntu tabaisa gusiri ubugima muntu tabaisa koumia biasara mbitene na onyena bugatagati bumucyo o Nairobi umucyo songo umucyo Kisumu umucyo wapi biasara mbitene na oyo tagete kwenyorera ngari yaye era igure biasara byaye boibi mbokorwa na muntu ndebwensi tatigo kabwate ngoma chinde chons that's peaceful demonstrations teto ganya toro senebe peaceful akera abantu nabutura siri nyigiri tukelio ekera abantu rasike biasara byabo galinji soka go bonjori stili ngosareka bode timedibana mono kuno okoro sikuse no kwagaje lakini teto ganya yuna yebiro na manga ya dokora na isiko ya Gusii bagabana batebiro na bokora limbori tubate ndase asiji county bobote kana buna besenjira bwatu kubuya ndoroje bagabana ndoroje German yetenda mangana finance mugabana we county Kakamega Venance Barasa na kwa Natalia tena yabono bokora bwate ne ekartwaro na umugabana wito Simbarati na kwa Natalia tena ya ebinde bitene batagete wana chibasiwa tukibasinjira serikali tagete kubwatu konde batemne kerengo ngere batagete kibwatu kwende kichiko konya magendero asiti county botoroje mugabana we county ya Trans Nzoia juji na tembea na baraibande niko batare tensama ya State House onde ndo atadera magendero tari State House akine remba atare na bantu kurwa sense me dirigate I believe ngana arororo you believe na arororo magendero na State House Asomondole sharp Asomondole sharp biasane ombaje torro nero meden mbango kana tauna erepta takitmanda marwana de kora focus kurina but there is one of the toughest governor in the country George Natembea to hende irungu kangata abagavana mbale serious tinta diro dana bande mbale serious
Ndola the one very serious but imbaroro priorities chiabo chira samagendra no nyechibes chiaba bulire omete kuru October last year mbara bwate kuruchibes chiabo bocha seke asebigancha biechi county echitene tia magendra wikabon so priorities abagaba nambaro baroba focusity on some things else kobwa mangana ya amandamano no nyebali asobo mobuli bwazimilo moja wan Kenya biasa igona ara yurento kubole ndo rero nyorana kuragense mo nenus wakiri to ga ngokala se studio jojimo to kwana mangana mangi ro yeri chiko na manga to jokwanda bonra kinna ko kubole to na korengana ro jena amandamana to chiko genda akorengana na have busy igire tura boli mwanyo Thomas isabo kali ko to dana diswali eli tuko etomba ko suko jibusi ayoro jama gandamana aya na have busy ni na have busy osena have amandamana okorobe kana komorembe yes ekrando wate tena besa angere kan ko rujense 47 counties ba na bona se county ya Nairobi ayoro jina ba ya morembe uto tumero ujumbe ya oro jina na ba ko morembe na ndo muntu na rombore ti alina umuntu yokorera buna ujumbe ya kongire ngakie ko mobeteri usinga ya urusenje jibese akure suburi enyi iyo joko ngondare ntari na ujumi ya kongire lakini nda ina yebiro ande ngendora ngwana torozori rije SMS ya usaruma tembi tu ara tura bantu baito ndubwate na Jumatatu Jumanne Jumatano Alhamisi Ijumaa nento mauduara sema songo Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday esta dingwanya ko manya ngya marieta abete nemdi enya sawa nyane mtu sina Abraham sina Adam ozeni lakini bwana jamzingi ngeri ngobolina etobwa Jumamosi tukazora Jumapili tukazora Jumatatu tukazora Jumatano tuweka Jumatano tukatwara Alhamisi na Ijumaa amarieta yanga yarwede because so what Jumamosi inamaanisha moja si ndio Jumapili ibere Jumatatu 3 Jumanne 4 Jumatano 5 Alhamisi ingituta tware Juma 6 na tware Juma 7 to kwera nanga otebinde asenjira yawe no kabisa jojo wadene bakane tukwe lakini akorenga naye kwa korenga boregende yeah sometimes ngora ngchanda kirenga kitu igete Jumatano tukaenda Alhamisi tutagenderera Juma 6 na Juma 7 I'm glad ngango nteviole I like to study which wa corona research that's why sometimes I miss you so very much but anyway mwanchi mulira teturana sema ya jeki bno yo minta ate bali swali ya kubolia do you think amandamana aya ntachikoba peaceful onye koroche nabe with reasons onye takoba with reasons tolale na kitogo konya na senye amandamano ninche amunaye osibali ba mwire wochia kwandamana igobona to ali chibilia wetera sena baisi mbotambere gabwa TV yao ogenda ali ase mitandao ya Ndizi TV News digital abona nsemo ya Facebook na wego Ndizi TV News ensemo ya YouTube na bakonya rabuna Sara on Twitter ase fan page ya Facebook onye wale Brighton Makoli ase fan page ya Facebook igomona kabamo na intwe goikomoere ko tukantura ligeriria nga mbara bali bono bali na intwe onye twachaka late ya keti de kange 15 na isato ekere mitambo yarareta amanganaye alito twensi to understand tikatogenda sense moyo mitandao tugense moya check ya kero kingora ligense moya ne Brighton Makoli Sara Makoli ya Ndizi TV News digital nzeme ya Facebook to makoranga kitu makori bali ba to birwete na sina mbeira seskine na ode na mbeire 0792 192-834 iyo bantu kunde bana mbari ko kabanya rawia lakini nina watene TV ya abanye balance ya ratio rebaka jora bera kidende intu tikatoko ya tebi 0792-192-834 inera otonyora senjira ya bene agaje baura tena kurwa isamba roje en imbabwa dide aigari ruta setrate ime Ensakia zabrone soro koza kurwa yora sa tumugirango na onde ime Ensakia buna botambe tomo somo tena bwakire buye kurumba chunya iwanya mira niko ndani litundagirini atena morning from Karen Nairobi it's raining here Nairobi ngotwe karibu ya atena good morning agotokenderie chaye gabra ndorko kendi kyara ne ensene ngendu ebone tokunywe modero kabisa ekemo sevani onse atena good morning from Riana Bonjali Mark me present no onde me yomorobe Doris Kiba favor atena no ale me yomorobe na tomo somi
na remiyomoro kipso motangi na ningoroje ingayite SMS yao eja senjira aya bene sinte nyaboke na unasema ya kwamba niko ndani sibanduke hata ngo ekiagera inuna abantaba ya emokomeki litko lya nelia chakabuya sana lile nobosera mbuyamono Cynthia Jackson Andaya au thena bwakire buya bana baminto mimi ni shabiki mugeni igaki inu na chakumanya buna Ndizi bikumbe neroro na ande nige gosasiri miroberi inu nemia timu Ensaki gaki kongole na wafulia kofia Jackson karibu sana aigana onyomba Ensakia na romoroberi ukira litkole Jumatatu oikali litkole Juma na intubuno toroche igato sasere kurugaiga na inde naroro tukubaterana nero kuruka Joshua utero tamorore kurinde nero gutubika bwo asembe go karibu mugeni amambi ntoko mujesa mambi Friday mambi gatoko begere karibu mugeni akamtu fulani egato ene green na waso iri ne bikoro tanto ko de yoro bikoro de so ime kabisa nole na ko bwate bag yare ko bekera kanda ke na ko bwate ko tina buto ko de yaso konye sunga kana bonya ko bwata dire kwalika moira ke era kino karibu sana ime yomoro beri Ensakia abono mambi asante sana kerongo ligere gwetera Sara Twitter na inche Facebook ya ne account ando che kiongozi Safanayo Onserio no wale ime Sofike asante Sylvia Nyaende bia mono sana and this is my schoolmate ule county ya Nairobi Moses Wakonyego nere no wale ime Lucy Monyenye korochinsemo Nyagachuga ali South Mugrango asante Elijah Nkuru nere no wale kuru Nyagachu South Mugrango asante sana Eric Baraza nimekuona quick recovery Julida Onderi nere no wale ime Lydia Nyaboke korochinsemo chia diaspora asante Evelyn Bikoro korochinsemo chia Suswa county ya Narok Christine Kevo nerno alime Roda Sota asante sana kwa jinsema cha Josam ensemo yumulingamu egotoka ime yapo machoge chache abongati ya mashabiki walibagenda tokotuma gwetera asechi Facebook account chaito una Sara Twitter na Brighton Makoli Ndizi TV News Digital nsemo ya Facebook ndo chenga yule mmoja team diaspora agoteba tuned in turned one ni kama ni happy birthday yake ama tuned in I don't know nkiamini but rende asante sana yule moja waberelisha bikireto liegenwa korwa team diaspora Edwin Mwenga korwa county ya Kajiado present watching live blessings of rain thanks to mighty God ne county ya Kajiado igwetenga baraka za mvua zigenderete komiminika ororo Omoikoyo Junior Kangemi Best tuko ndani watch live hadi ege kundo okay astogo kolera asante Ocharo William agota watching in from Kisii love this bia mono sana William Ocharo ekiongozi Safanayo Onserio kwa yasoma bona enchira yasoma kulende agoteba no bali Menandima Douglas mamba ya Nyabiendi Gesare Eva Bigal Nyanchama Keri Estelle liro bali abonchali lab technician Dani kiongozi gatia wanda bange asante sana yominto Gladys Nyacha agoteba good morning my sister and brother from UAE asante United Emirates asante Arab Emirates Keystone Chari alishabikira itagoteba naso etase county ya Kisii ende no alchinsema cha Momoriango gale chinsemo cha Menyinkwa agoteba good morning sana to wakranya sainga mbia mana molendire all the way from Isiolo wikase county ya Kisii bia kapsa gendra gutuma ujumbe ya semambi yaboni igototenga yotorgire korunga kyoto bwateti asemambi yaboni nyono to bwata magasini kujidoro ikorra kine twata katura akora check yake isari twanyorwa keigo ni krivu wa boda kutoka Kisii barajo show iko poa sana niweke na bekiri kwaza agire mambia kwaza mapema kabisa lakini mambia tiko bekiri mambia senjira lakini bia wapokiri ambia sana mapema mbima na ikara kwa Nairobi uko book mapema ali baga sangapi ikirogi madina ro ajite number 6 mando bade 0 ikirogo 0 number 0 0 reno asigali asenisani number 1 kaine resiro neroro God heals the broken hearted and binds up their wounds in Psalms 147 verse 3 things work together for good to those who love God
Morning, my beloved saints. Have a blessed day. Thank you so very much. Then binde biyo kore kabiya se bari bamwanje to monene. Na to mwanje to monene bindo kabigo jere mrama. Paka bigo jere kombo. Kombo. Iga mashabiki donzi biti mabana koza team following, team jini ya maji na team diaspora. Biye mono ikiarto maite nambaro, maite nambaro bara se TV. Batari kolika. Lakini wako na zizi. Bako mwere. No mwere kabisa. Kuto bakira ambiya kabisa. Igo mwanje mwere na rayo. Ndoko bore debina. Ayoro chamanda mana ya nabe peaceful nabe boy dingo manya ayoro chamanda mana nabe peaceful ya iningira niria karotu akorire asenjera ya albene kero kende asibali moras nyagitari bono mambia mubekire TV kanyagitari Lions mwegwete bo bono mambia tobaganire ko bwena kwa bwango na inumuira ne makori merimo ya ino mbaro basirire na bamwe abo butuko bwerero mbaro basirire na bamwe abo kuri wiki ye chaka kitoko bakira pole sana ende nyasaiti gapa obale muchinga kechi chubo kendo balito imukira ucha sekibago bangina bachire go toli chai bono mambia matakerebu atelimi nali chikiro chikomenta no nali kabisa ali ko bwate ande go tore kaza yes go tore ka bono mambia timaiti go se chitanda ruanjiro chiakare njiro muntu to so chai mi bono bokendo mboro bokendo no banene ebyo no bimogete igo bono kibago kende gions kiliko imukiro nyono moboganyo kwa rosirie chai kabisa tayara so kwaregania aba customer bao twakoganiria maya abantu bali bonse by the way engane yeiga ye chai mongina bukire bono mambesa 12 akina ino bakarani andonsi asemole ka umongina chikilo chai abuni bwenerete mongina tabo kamambi aganye egari ande gogota onyarenga gogote ani ekilo omanyete igombobe ntoli gotanga mbiro lakini ntwaro chaba bande sometime back bago complain bakorera bagotebanga ekiro nige sibirenchira gete tingire wonoranga maenera ngo rusinde kira 40 kwanyoranga kiro 18 umuntu kuminga ngieke kiaba igo ka omongina chikilo chabu na chiarenge bali babukire bono mambia babwatrani bakali limi tigabaye gwechikilo chabu nande ndogere gyokogosi yakera kinene ndangirie ko bana uisoke nana abasubati amone groba otorenjae bakoremereria baremerera bakora ari jae mete nandi ndio konyono ni nyumba yake bari karare kwanyora na bintu binde bya beira lakini wono baka kama konyono muntu ari ko kumuibera chigiro jae that's very bad mete muntu sector yobore mi monechae erigereriwe reform sinchigenda kubekwa kolenda bakarani nino abantu abatangani moko interact nabaremi bae chikiro cyabonye kirebo andi te commenter uri utabwate nabantu mete in commenter bare bali batabwate chikilo kwanyora umuntu awate mete emiemo kwanyora ngabwate chikire libwe at the end of the month nabateneri bekitu bari mbaro jijemani banya committee na inwero orangana etari mororo abari mbanyanyazu digere masirai muntu toreja rero cyo kupima mambia njya upimera mambia angete na ino bono mojia maniko chori akesi maya abari mbajira oye chai eja yagenda abana nje factory ya nyansiongo na matuno nje factory ya ne ngianchole na ogembo ti factory choso ya dimeto seria nyamwamra ni ko totebya josho nyamaje di factory ina jirange mwanyi ngangere ose tora somodemoko asenjera lakini nada ko tebina antubwate Jumatatu Jumaine Jumatano tukaja Alhamisi na Ijumaa Alhamisi eli na Ijumaa eli from Arabic Arabic ali countries Arabs mono endini keror aba Islamic ono ekero wale korosia marieta umede ekerem kalenda ya rekoroziwa ande kalenda monero sirikuru asamangana Romans bakaros Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday asenjera ya vena asenjera kabisa bono egento kiarenge ngelina na medera ko tebi mugano kabisa tumaye ko ne producer ko tebiga ngo tene ngakitoko nyora asenjera bene to kwara somo tumo to kwirana tumaye ko soma to swasa magasenjera bojo rabe producer ko tuanjera akinde asenda kati yango juterina right bono kalenda ya cross kuna Roman abantu korate abarena ini stadia ne ringo korarende utarara kwane abantu kote abana Sunday irongo chagochere abantu kura igora abantu bagote no shukura igore lakini roye ikorengana nje yaje kare ikere kuruguri no ne kalenda yao Jumapili riri bari bekire kare bari naro kuruguri no enkenya benginjiri ko Jumapili
ibintu biro ko stereo ko ya serikali mono Jumapili ibone ama wadena Sunday rorende ndikae ko chigocha kara bengither ko Jumapili it's already working according na nje ono litugeri Alhamisi na Ijumaa area za Arabic na baro duri ndo Jumatatu Jumene Jumatano Alhamisi Ijumaa ayane nono chinambejo yes bone ko bareta igobone minute baraba kerige litukori abo ya Ijumaa edire 7 right numeta abaisilamu about moga 7 day lakini tuona abagere so abaisidi about 7 day Saturday na babana about moga Jumamosi about Jumapili baada ya lakini wana abaisilamu arabu ekarobero sedi Ijumaa ni wamine diri tukuria 7th day yabo alright igobona baro sidi bagaikali bagadiri baro tobekera Jumaa 6 Jumaa 7 bagabeka Alhamisi na Ijumaa Alhamisi na Ijumaa alafu 5 days ago Joshua 5 days ago aseke Swahili no maite bodi akikoro ndobwate jana juzi jana leo kesho kutwa mtondogo 5 days from now 5 days to go mtondogo ni 5 days to go yeah juzi jana leo kesho mtondo kesho kutwa mtondo na mtondogo 5 days abo igo akumanchumulele wasema 5 days to go ekorogo kitojo ndio hiyo bado etobwate kijoto etobwate juzi jana leo kesho kuu kesho kutwa Biasana ina birolende dio tonyora 5 days from now 5 days from now 5 days ago yes ago Wachimaga ndo useni leo jana juzi kitojo Omanyo marina ara yo kiano bade 5 days away na 5 days ago yeah that's true Biasana ayuna ara ono ye birto na senza merio moto moko to kwirana atokwiro ikasnya gitari yabo songo tumayo kwira senza mo ya magazeti ine odi sebe wanzu kwa Gusii Ndizi TV Obwansu Gusii Ndizi TV Obwansu Gusii Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor Gusii Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori Nechi semo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga Ekigo korentera emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Gusii Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Aboba beire asobu bwenyobo wetani myake merongibire insejumu na gitari obo monene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire noburwali ya bwumariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy.
barentire chimashini chiye chiekerero asubu bwenia bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyumuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumuchiokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyumuchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange Bakiresini Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Asubu Bwenia Bwegenire. Ekeruta gitutu arobole muno muso bosi bwabantu enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokuingirwa chinchira chiya na chiria chigosona naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchira chiria chemagoko ni chemagoro nkurusia bareri sankwa riria yarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bale imeyumuchu Kisii asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asebara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Mimana wano mwanju mwanigiro Ndizi nani tuirene kuru asense mirinde iyo motimoke karo Joshua jikora akora bibere bitatu azenjira ya bena kwena kinatu asukire bosi asemambi yaboni atundo tutorial check yake tuma wasa asense ya magazeti osento kumuira asense ya busongo tuma kora check yake go korengana producer tokoreka asense ya busongo turate ibintu bibere bitatu azenjira ya bena kabisa sawa Joshua all right simpia mana sana mwanju murigeria tigatwando gika busongo hospital abwase chakira chitariki 13 cy'umutinyoyo wika chitariki emerongo ebere cy'umutinyoyo iga mbagendrete no murobelyo bwokoligereria amaiso gose eye clinic korwa chitariki kinagotebire wika chitariki emerongo ebere mbatware gose mbagendrete gutwara free optical consultation ani tali wakanere korwa chikorro munyagitari otenete amaiso free of charge ngo igwete igoro nigo bakoro shilingi chiribu ibere elyo kuligererio munyagitari gose consultation minoro chegabo asset byao kwende karo morobelyo yogendrete mwanchu muligereria nigere free ngokora bale free diagnosis and free checkup nyagitari nato tebeti tabutiero gati ya checkup nabo igo diagnosis agataba diagnosis nekaro akoligereirie onyora no bwato muchando gete igona ria akolire diagnosis ya onyora no bwata malaria no bwate kiuno no bwate kindi na check up nabo kuligereri gwo mubirogo ororenga inaki ogendrete pole metebo kendo pole asante boigo mbaruarie gosimba gendete kurwaria na kokoro komano kwa maiso na boigo kwena na ebirore asa abantu bali babwate mechando au bagotumeke kadi ya NHIF ntwaro chenga borokiwa kurasa chiskuru che secondary ngotumeka bale UPI number anda asumoro bali menyakanete buna edu afya elikonyora obugwenia inkioganyete omwanchu muligereria ekaromoro bali buno yoiga ogochobosa asoko give back to society nayo nyara ko bakogotigwa maiga to baise gotigwa magiga ayerera ocha bosongo hospital egaronyora bokoreri bwa maiso asumoro bali ogendrete free of charge ayibono nara korekana sesemeri nyagitari ya bosongo gotoka sombo jibosongo rina odetigoro ya baro kiwana mbagwate UPI number nane mbagwate banda bangota might nando bya mongwano lisa miombati Samuel Mbati abegete byanga abana bali bagwate chi advantage chinyinge
yani nga flying doctors na bego chapaka somwanale na bakoirwe rifaro nyagitali nene eliayo tairwe aso mukataba oyo o edu afya lakini ndia wanda bantu batamaidi mede bantu bara basensitive ose public participation yako rumanya bwene bwene uwo mwana omborobyo ndinde bali ikire ko myambukira ko manya bokorere mirimo mwana tarwale school na serikali ya mutuma ko chaka tiko mwana nyoro bwene bwaye akateba mpaka na ambulance na bekwanda bake school ekemso motangi koro nyankongo junction yatingula odanda kiria hata inkiwa stima hatuna but kwa mtandao litiko ligia abana baminto estima nebore takera kinende tobwate sezeme mitandao asimambi yaboni gasinjira yabene masina bosuboli korogembo mark me present ono teatro arang sistema kiebwate problem koratore tomanya senjira yabene okiminero tebrebo ayike sundenga lakini watu wanaangalia asensemo ye mitandao estima koraya chite botuko gati abandi chisemo jinde yo so estima te yo byaigo kurinde tuna to genete nga Kenya Power ne kole mirimo yae ngora na bao kora mirimo ya basima bya check ya bono iberisa to na sensemo magasit asante elikana osiemonera gote abwakire biya abo korwa MN gote bano alimi Eriki Okinyi wa Eriki Okinyi asante agote bano ali korwa Mutagara area niko ndani kabisa embusurengi yakoro abonchali bo mwancha niko ndani na Honorable Doris Donya Toto yobeshai connected in kama kawaida nikiwa Nyangoso Kisii kwa na Henry Omache agote bano wale locked kama kawa labani onami kura Minneapolis Minnesota USA asante Avansi Kerry kura chinsemo cha Rongai agote ba Morning Sarah na Brighton from Rongai. We have been blessed with the rain after a long period of drought. Glory unto God. Blessed to my mom, Eunice Kemuto, Elvin Mamake Sheila, Stency Babes, Anzila Mokeira, Muhesh Mama Yao, Dayodi Milka, Rio Basela, Kerubonzumi, Claudio, Kraidro Frida, Moniza, Jezi, Stephen, Moses Kwamboka, Oswald Mevin, Nyams, Totola Kisii, Duncan Longo, Oji Nyangaresi, Edna Painto, plus all fans wa Ndizi TV. Oyo mfanzi keri kura chinsemo cha Rongai, Kajiado. Buya kabisa bono tigato koira sense meri ya magasite asimambi ya boni otorena ya roro biro bito mi andete ko minyoka mono esa tua chaka to nyorire ake igora kitwa kana to koira sense meri ya nada como te sema ya mandamano kini amagazeti ote tu andamane kurwa sema ya magazeti asimambi okora boli kimoringa no twanjire to kora mandamano na babo Kennedy kwa uwanja abotoko maji bia sana lakini busy vya sana tuenda sema ya magazeti karombati gazeti ya The Standard na nchini kompati gazeti ya The Daily Nation vya sana mwanjumuri uratwanjire rero ntubwata budi kubaikeza cold mede cold nero rolende na boku twanjira na ni mede baro mede bataraboka bimsiti burangete hano mambi yara myabu munenje yanenjabuga na chikuranye kanyake na majikonyora I did the same yabuga naranye kiriake ya yikiria kana te mwaka ngayaya tiga chidege kombination chiraeta onte chire chinyike so wala muntu mpake bako boka immediately ekero yabugire justo tama idea ya me justo elio yara mente asante ya kabisa kida kitana to tebetina usiko na jinsa jidio ko boka no tabe kiara o ko nyora bongo bwa nalire hakine nje na kintara nara it's now 1 year plus no nara ko chibosiko Mwajibureni ngompate gazeti ya The Standard. Na nchini ngompate gazeti ya The Daily Nation. Ana tigango ira gazeti ya The Standard ni gemre kete na bono amangana ya maandamano ni ganyarega kubeka liberera alitindi ANC ya Kenya. Beche ina chorere abasa embara bakare batene na banyanyimbo kore batete ko swa sigete korende ni go ina zemeri ya Kisumu abuli tukuligoro ekanondo jena batete ko swa sense magete Basi abanyanyimbo niko bona batangita basa bukuru bali batete kwanda barasi nsema ya Kisumu anakira batete ko swa sensema ya State Lodge abune county eli ya Kisumu bego nindo jomora ibwense na aja orere ga we must tell my good friend Laila Odinga enough is enough. You cannot continue to blackmail the country oyo no mora ibwense kwanda we kurwa magacha sita uzitukure goro enane kranyo nete na bara kurwa sense ya agurwa sensema ya Trans Nzoia atena ya Raila emyaka ebibitu
tukwa korire maandamano bon enough is enough you na rawote abana bono ekere ensa mede sewen clockwise ekere ndete kunya waka towards Monday ni go Kenyans from all walks ani abakenya bonse bini go bandete komorigeria umurai babate korigeria umurai bwense ingio jokora ingio bozunya jokora kera mande batana dialogue ndeta keire ende gukora amangana ya street protest however bonse leaders bonde bonse babere bateno yaya njate kunyara kana kiro monto bono ni yatena iko hivi na hivi nindo jabara imbara abakwanete ndindo jumurai National Assembly Minority Leader obinyo wandanyine na tebetena ebinto byonse bigo ikabibe standstill oikamandamana korekane we should have mass action edinde oike take place niroja kinyanjui kamau oyikorwa sezemeri ya National Council of Judges of Kenya adena ya kitigatorigererie nse itu ya Kenya ngai yaruna ngai yeroje ende torende omo rembe Joseph Owino oyore Kisumu protester oyonya daga ko gakwana nere na then we are protesting because ni go bagendete kwandama ko korobekane kyaro bugimani go bwa kongire nande mbago kira ekere serikali ya Kenya kwanza itarakora amaya ayundo jina aramurikira sikaseti ya the Saturday bechi entangani kolende igorani ndo jina nemurikira tena ngaki obotuko gete na Maxine na gakwande tena ngaki obotuko obomo bwanyade bo gonjuka koba egesunte gochi somosubatio dojonero se bechi akane gaseti ne ya the Standard bo igoni ndo jina 18.7 million ni gobano chia bekirwe gochi as a class as a bintu berbia koragana stamp ya sigete ine world ndo chukuri ya sigete asina rando jina ban on milk border ni gobano ya be lifted ndo chukuri ya se bechi meronge bere ni bere ayundo jina araga ndete koba akero gold mayabono ego face KZB erinde ejibachukuri na ki amangana agokorekana as Kenya Premier League ibono gold maya versus KCB bachikorengo ujutangana asetebo litukuri shabana ya kordebuya nere tangine ase ikiminano kirikia NCL National Super League kegendreta sinsitu ya Kenya koromoni tangine chi point isano ibiri litukuri goro nje korete team gete iridaria ajira kiningo nyirigire inde yanyi korete bono go shabana nende to korabuya one team ya seno ende to kora oya se ikiminano kirikia English Premier League mbia mono gwa kwanire Arsenal ngocha konyo kwana na renge ano tutangine kifua mbele kabisa ne chi point 5 nomo na isano lakini jino we man you maitebo igo bono Shabana team Shabana congratulations na heko ekromogende tokolebia as NCL na into congratulations eko togontebe congratulations congratulations tebi boigo kerosando jinande nere gaiga ego te babuna rokaza stamps gita to nare mongwana rogaro kobuye gita azamangana ali ye jingero jirijero rokaza nena nyalde ga gutimoka ni jigo na mogano ntujunga ya sebeji ya gatatu pole sana sabanchi barumba no na boigo na ko South Africa nere na rororo onyarite ko baka gusiribo mankoligere rindenga ningo asenge cho chingero chiabo nigo chigendrete go tuaro bokong ekerotoroche ababuya bangi bagendete gusiria amagimabo yo monere ko South Africa munyangero kegima konyo chire nkumani ndigeri taliaye nero siribo machinga kyalenge go perform ogotera kwaye assist ya South Africa ya South Africa bona bateri mbaye kanya gusira igirori bosima yes and South Africa yes asante mwacho muri ati ankoire bona ya masemo ikase gazeti ya The Daily Nation neira amangana mange obolito bono mambia ekerengane mwamu erenga pain in pocket as dollar was hit households ngabono obokongo ni obukara semebuka kerondo chebicha yo musacha no na boko yeligereria asogeti mebuko yonsi ngabono emebuko nigebwa tobo kongo bonene ekiagera bono dollar nigegendrete koba shilling nigegendrete koba weekend ase orogongo rua Kenya gusense ya Kenya kola no muri gazeti nigagoteba ngabono ebinto ebinte binge nigo bigendete kokonga amagori na igo bono kuirirange mebuko ya bange yanyare ko bagi kuoma pa asumo bikano muri gazeti na tebetenga amabe ali akoretu ase obonchorere bwanka amone biasara ebinene high costs of living nigo bono yaire abaonia go traders komenta magori ase binto biengencho
oko ende sukari ya chire gesara ya ireire imports koba agosokobeka magoria manene ili konyora imports crochinse chesiko shortages na biro bimbiro ororo ayongati ya makongwa koretwa nobogima gokonga kerobono ebintu birituganetie bigenderete gokea asense ya Kenya nabo igo abanchururia nigo bagenderete konyora sare nene kiagera mbabwati demo bakunya komenta magori demo abantu bono batari go afford yabidinga nigo babwate stock kiagera abantu mbabwati chibesa yona rengane mwamwe irobolito ase gazeti ya The Daily Nation ayo tujigosoma sepeji ya gatano nalimo ase gazeti ya The Daily Nation waigengana ya magazine yarenga se gazeti ya The Standard masubati oli okageire kumoita omwanchio ye Asad Khan oyo lengo morundia ase kigali chechimbero chia safari rally kolendere nanyartko bakago kana litkuligoro ekerekere netase kigambira agatebanga I didn't kill Assad nabate bete kigambiro litkuligoro kolendere tsko yasoma yo CPJ komito manyenga naraliya agendrete boiga CPJ mayanto tkuligereria nga nakibona bajumbe gose ababunge be banyandire ko babako award wameji award wenyewe 10 billion ase okomente kigancha kia National Government CDF Fund na boige kigancha kelikia basubati kia ngaf wanorochinga ba mentire 10 billion egere chichiko bakonya so wikirania amagenderabo ase chi county gose chi constituency au wego mwanchumuligeria mtoligeretia mangana yo boncheria na arana murekeire mono ekero expo processing zone aba Kenya balenga sensema magacha manene KICC ime county ya Nairobi kuligereria ngana Small Medium Enterprises Conference edition yanya tukoba kego koleka it was the 4th edition ya koleka tase county ya Nairobi karoba kuligereria different products na kumanyanga na kyo bonchuria bogendrete asensemo yebiasara ajobo igo mwanchumuligereria nkolere lideni lire ase company ya telcos gatia serikali amoliki gazeti agotebanga ndia mochetigo swana nobo choli bu mwaka bwechiri bibere na merongo ebere na ebere 600 million telcos debt ya goserretie abacholi yobonene bu mwaka bwechiri bibere na merongo ebere na ibere ntuchikomanya yo asenchera yo boikira no asepeji ya kane gazeti ya The Daily Nation ndochangana rayo airobolito ase gazeti ya The Daily Nation asepeji entangani buya sana bono tiangira na gazeti ya The Standard page ya gatatu ne rie morekedena ronkanza ya mbongo ene rajna te na sitio bogma buaye omo bugi chingero cha rumba bono kurwasi sema congress niko bona nyara de kago siro babaye karaba njube rumba baende koja komorera na kumonyera somoskio na kakire gita kabisa na kongontira kabisa de rumba bandu bare banji kabisa bono ni kasiro ngoto so mama noyo no barazano yo mawa niko ro asibeji ya gatatu niga iboretu 1946 asense meli ya Kinshasa Congo bona kanya taka usiru buaye manganaya gosa senzemo ya bong ya mondo kaza ya mbonga ya mbogo ni ngo chikomurigera libano tika na chikomokwanira mono babu mukongwe litukura jima mosi ko to amacha kuri rumba miyandisi kujakera ensa isano ibere jambaso eneno suga babu mukongo na jakwerera kabisa igoro yo mosa niyo igoro yo gosira kwaya sebeje ibe gone muregere tena Jazinga Gloria Bozima oyinero nyatika osiru mabwaye asense meli ya South Africa muswati yo ni gereza makweli ya kabate miaka 50 ekero enseri ya South Africa Music Rights Organization ya goraliogo makweli ya una nere ni gasiru mabwaye ayina tato asabari abanjwa mangana yemesikina maoso mebeje yo ya agata tebeche akana banane ili mrekete goro ya muswati oli tuate ba safari driver Maxine Waome na Kenya likawa ikase kambero kia Miriman koti ya krabono ako gambiguro ya mamojo akagiru na nere umuitete umusanyo ye sema tukamagega abuwa karo
matuka mbaega bono ni gondo jemna korengana na kine kemubwadere de bone kaliae ni gesuguna inena nachiko gendera ase kaliae kero ekiombe kia World Championship Kenya rage komuke kurusi ritaliae ase Young Rally Stars program goro jena kine genderde okorarende bono nere ni gare bone kaliae na bera chiko turwana osera chiko sarika ase ense yaito ya Kenya murai makonyo murai bense digatika shawa nigatebuna ekiombekeri ya Kemza kerigia Kenya Medical Suppliers Authority ngebwati inkurujinde Jones korende goikage korerwa monjorelio ekiagera goikari forms chirosu ase kiombekerinde abakenya manyara bakonyora marioga senjira engia kabisa asese meri ya Kenya Railways nindo jobuna Kenya Railways ni get on the spot over 544 parcels of land ekero baenda de kobori wana kiebiginge ibire asese meyo ya Kenya Railways yutego ya somani garase beji ya kane boigwe beji gatano ni morgede igoro ya mangana asura fan ekero bono interest loans egende de korina na ose asura fan naro kirimo wasirio yo bwa mangana cooperatives and SMEs agendete kubori SACCOs nya chikoro wa interest eri yabantu bagoja karomonda kron osako sabero korwase chisako bono nigo batebiguna ariko okay chi interest na bayaro goja gokonya ba Kenya asenjera erebiyo ino cooperative cabinet secretary Simon Njerugui oyo kwanere igoro yamangana ibegono jirate atenga ke serikali nerero beredie okay chi interest karabantu bakorigi bago por jibese ebe nkoruchi youth funds nkorwase semo ya asura fund amo nimero bilie serikali ekwena na gwetira ase chiron ne chigland asante na rayo ende ko basika seti ya the standard bia mono sana gazeti ya The Daily Nation ase page ya kabernero ni mulikeretenga na kie shock ere ase ensemo ya bokamba gali amini ya kitui galia maiga yo muoro kigwa oyomo goitwa na gosire bogima bwaye maiga yo ko washilingi chiri buchimya ibere maiga yo ko beke bet mete bet yeto kwa neteli tikuligoro muoro kiwo yo le konye kirasi ya ikomi form 2 nigo aselita siengo nyamai nigo agotebekana abwate simi korenga nema ya mati ae bagotanga emba mayetra abwate simi korende mama nyetenga ya rusete no nyene ID asenge njogonya tarekere miaka yo gotwara ID igawate miaka 15 ni bere nabakonyoro mugano yororenga ngaki atogetega itire maega yo kwebwera shilingi chiri buchimya ibere pesa taslimu gorwa se match abegete bet aga predictive ya enda kanyoro chibesicho bogo somere page ya kabere ororenga na araria ya akoregete kurinda buna tugukwa naiga abanyanyimbo korwa segeta seni ya Kitui investigations gosebali baganda tugikerania investigations mbabwate tabasani babere bo mungwano yoiga eri babakonye asogwikerania obotuki bwabo ase page ya gatatu ni mulikerete igoro ya the Congolese guitarist Lukasa ya Mbongo oyo nyarire ko bakago timoka kabate myaka 53 igobono abanchi ba rumba buno yo mintateba our very own babu mukongo litsikole Jumamosi I think nachi gukwanera na gufocusing ne yiga ya the guitarist oyo lenge popular ase a band ya Sukus Star Band waikabuna asireti obogima abwaye waigo asipeje ya gatatu le mulikereta mangana yo bochenu bono yo mito Brighton no mwancho muligereria abantu bali babwate chi gum disease ose gum disease nenya meyere gorasa maino mono bali bagutumeka tobacco korengana no botuki osaba science nigo batebirenga abantu buna abo basacha bange bali babwate gums chira affected asogotumeke etumbate nyinge nebintu binde bire unhealthy nigo bone go chago cause egento gekoro kwa erectile dysfunction ayonto chitolyo menyagitari atukwanere igoro yamangana yokorende ayo naro muchando bono bagucho gotwara ase ogotumeka etobacco enyinge page yakanene murekeretenga how 600 million telco death
threatened IBC selection results transmission. Igona bakwenyolorore ngari kabeso ndororire ase serikali ne company ya Telcom use Telcos na kiria gosereria ogosoka kwa machibu yobochori bu mwaka bw'ekiri 2022 nabo kwenyorera samange wesomere ase page ya kane boigori tukoria igoro yo Minto Brighton no mwancho murigereria omorai gose omonogari bwe Senate Amason Kingi mulikibega setia gotabanga Kingi Dodge's decision on minority whip inyoranga Azimio la Umoja wa Kenya mbata getoboncho oborai bwabo gwonchoreria se Senate kulende gwikali tukuri igoro mega yokonyore a court order mbaga neirie gose Amason Kingi anyariko bakago declare oborai bwa abateneria bukuru Azimio la Umoja wa Kenya kulende litukuri igoro tanyarete korwali chibu liaye ekero bachita somotimoko nigara bolete asegeka hange chitaike 30 igataikane tukururi chibu elio 6:30 lakini ganyo akaira na 6:38 eyibono yale kunyarekana aru lichibu lya yebu no speaker karutwaro chaba rai Azimio bali kwe murungania bakora wana mo senator Onaroko Ledama yabo Sifuna gatia banda bangi ayo bakwe nero choro chiko babu kirwekyo kya minority whip yo nero Olekina lakini ndegire kasana tinda maingi 3 weeks now procedure bata batinge watime dira kindo no torge to korobo to ktora ngia kya deliberate india Senate no mono gidi medine standing order se autumia kadi chiko ndora ma ntoko majonde ndo itobwa tokorobo tukitoma ngigende ala Senate lakini wono abunonge kana jinale bonna bantu bato bachore taria bachukodigiriria mangana bono dangaba discuss na because ekano jore to mojumbone osekano jore to muzione tima jore to ni minority ose majority immoshore tanchande tram ebine bintu bya by the way now that those are their self ebine bintu biko bakonya barwo banyana okora cheap privilege nchiro chinyinge jabe choka jabo interest yabo yoga lakini ndondero joro mondo bina minority ose majority but how does that affect now delivery story lakini mondo jibana dika bado discuss ibintu biko konye common manai they are discussing na issues for 3 weeks according to me now batagete ba declare the minority whip assistant minority whip osenga ki Kenya lakini letali mangana ngara mange sana epeje gatano na gatatu mtipreto nemulikire tengana ki ababwatani ba Ruto na bali ba Raila Odinga ba clashiri over the planned protest maandamano yaro verich telke 20 a massive action a massive maandamano toraruke au chakoreka na chitaliki 20 bono ba clashiri over that protest na bakwanyorororenga ngakinande yabeire mbaro bakwamera kurendo muraibu ensere nakebegete biyagatebanga abune serikali nigo barachi ku protect ubugima bwa Kenya na properties cha Kenya during Azimio demos rota birekirania maandamano maya lakini ntwe jukumu ya serikali wikatulendo ubugima bwa Kenya na mali aye tabaisa gusaliwa okoba ya maandamano ayo na RCPJ ko ya gatano na gatatu egazeti ya The Daily Nation ebo yona njeminyo kake ige gazeti ya Stestana lipeja atano tutinde mbrekdena bono muraibu enseni gare asugo sukwana Iroya maandamano yago chokora kanali tkria Jumatatu ekero ndoje kiama kia UDK ntekutwara ligesa ekero ababwatani au bakargo swasi kiama kiturego Nick Salat oyo kabere general secretary se kiombe kelikia Kanu Kanu secretary general oyo kabere reforma Kanu secretary general Nick Salat niko bono achieta gaswasi kiama kia UDM mona babwatani banda bulitukuligo rase beje ibago anetigarte kana Cleopas Marara oyibono ole secretary general bwe kiama kia UDM niga deviri bya mabiribinde biribikaro ko kana na mbiriko unfold bisoe asikiama kia UDM na oikabachikoerero getamba gose oikabachikorani kosa kwesa sijikaro barobuka banyene korengane moyuri ba senate karo bari koso ase oborai beji akanali mrogete na world food program niko bono yanyare ko beka 7 billion ensemo erigo chikoligereria abantu bari bagiro murakera nenjara si county komi asense ya Kenya police abanyanyi bari tukorero niko bono yababeterete komo konya Ezra Jiroba oyore communication authority director general Ezra Jiroba kerare ngase county ya Kisumu karo bato mokutano bargo kwa na mangana go sekro bargo mag
World Consumer Rights Day ekarabasa basa za sense meli na kuturwa ni musangano ye kairira banyanyimbo wesona gati na gukonya ezira droba amona abanda barenge ase umusangano oyo litkuligoro ase county Nairobi bono nigo aba MC banyari ba ukana erieta umugabana we county ya Thomas Johnson Sakaja ujia se bunge yo ya Julius Masumba oyo dagere koba account secretary kolende kolengana naba aba MC bande wadetebna is not fit for ekerugekyo igo bono nigo batugutereterie taliae ale bono iko betereri na uika umugabana na ndase drawing board achikuriri na ngaki agokora ina rogendete koba ime yumuroberio ayuna rende koba ime ya magasitito testana limambia bone ime yumuroberio bwensakia bono mambe biamona sana asepeje komi nimolikerete igoro ya the professional rally driver musubati magazine wa home ebono ekerense moyobo swali ya sabire kigambiro kia high court kumolina bail taba isekonyara koba kagosoka kolengana noyo koraiki ne kyo Diana Angote nigagote bumuswati yugwa home aisa kwewe bail nigara chiko swana na nobo site endekero kende nigaba isago chego tamakuru asense ya Kenya inyoranga natemete gutama ekero aigwete nga Asad Khan oyolenge boigo morundi asamangana safari rally na nyartko ba kagote magutamakuru asense ya Kenya nyoro musubati yoigama machamo wataranetie nigoro yogo sira kwe boyfriend yaye Asad Khan oyo nyartko bakago siria obogima umwakoeta chitariki 15 na isatu mutenyo December mega yokonyora chingo machintindi chitariki 14 chitariki 12 chomutenyo yo December icho chigotebekana aetwe no mwancho ye magazine Azad kolende ereniga aganetie kigambiro kemo bail ekero chinga kyobotuki bo gendreta yono bo wesomera sa obwamo gosaso boikerano ase epeji ya 10 egazeti ne ya The Daily Nation ayuna ragenda koba ase peji ayuna ragenda koba ase gazeti ya The Daily Nation gonda kana kukhana ase gazeti ya The Standard neri murgedena kabuga sinam zidi papers on Brighton Nairobi property namusa umugaka na karo oyo kagere na ikiranete oboite buri bwa korkanda sense ya Rwanda lakini neli emurekirete na ki etakere ko report ya mangana ayo lakini ga kande ko ireniria mangana ayu aswereire abo nindo chega iga sense manere iga robot rokogosia unomo umongina we miaka 53 8 years ni ganyara kago itwa sense meri ya Kajiado na kurusigwa maiso risoria ye lio kobe ni yoria nyari kurusigwa uyibono kurwa sense ya German ego then an 8-year-old German oyo nyarete ko baharaje murdered in Kajiado home bon ni risoria ya koruzugwa bona abanyanyimbo ni ba endrete obutuki sense meyo bono meta mangana na makongusa na go chaba sense itu ya ingia go bori wo mongino ko miaka 83 ora lile miaka bona rene kia go bori wo aganyete litukuria erike obo gotubwe kana obo ko moito maite karo montago agwe akoro boite asomongino mogotuno oyo izo ni laana baigo mongino nde ocherete miaka bune yo twaro chikuru se ensema ya mukurueini county ya Nyeri nere na nyarete ko ba kago itwa omutu ayo borite bakabona era bano mutu go rusiripi kolengana ne chingume chigotebekana na mangana yo bole mo chindemero batari kwigwana bano mutu you know genderere kurigigwa umongino yo mogotuboigo why do you kill an elderly ali bagogotige kwere buyeka bano mwana yo twateba kuro se county ya Kitui oyo nyorete bet ya 200,000 shillings nero mubiro yo togete korutiro sana geteime karu siria maiso aru siria maiso bono you see onyo rebet no mwana moke 17 years old oitiru eyo tumie bachete ne chibesa yes to me okoranga bamuitete bakaira chibesa ibagalinde bali kumura bamutigerenke bamute muisyo bamutigera obogima so the world is very cruel the world is unfair abantu bani mbaro ayekero bangete nga tigankole gentekia there's some people baro bakuroberetia mangana amabe nande at the end of the day baikirani abona batagete kulinde toko yatigonsi asenya sai Manaberigo, después de que un horito todo yo base buco. Ha perito kaina se kaina tabel. Kaina ro tabel. Assim que já da mam kaina. Kaina tabel. Yeah.
iko bono ekebekeri gya kirie getangani kya gosoe na enabora abe omoiti iko bono ngerina goikore sana andoro chekain asengenche kingwanzo kya geta iteberane tuya kolinde gya Kiabel keganchiranwa straight away nigaruete kingwanzo kia eburonge Nyasaye akagianchirana no thank you kingwanzo kia ruete kingwanzo ningo inde ekimede karoki kaini nigale ngumurimiere alikuanga farmer nori ondale ngumutwari omotugi so I think nigirete ngondi enuru nene eria rochengeye nero akanya saa no moyo ya bwensi agatigara nibi yani ngorengera nakia tigarite nibi ngondi binde akini akaire noru engiya akaronge nere isaini nyasa ebi egwambire to kurwera nyasa by the way yara kana dena kerumo ikage toso iro monto na ba kore gento getekebe eke tusikori na ekerongo kora study ya ne mono ekerongo na nonye yari kire buna Judas me deba takete yesakwe abantu Baba itu singo iboka goji baru baru ko muita because no monto to jande nande bidara okora biare gibi na yeso ro kore binde biyaga jando kango kanae lazima mutateso hii dunia ni ya mateso nande baru ko ndata boka abamede abantu bande baru ko ndalinde kare mwana ino motambe ni chikote mwana ino monge sana badetebna mugano ino motambe maite bara maite biranga na monto badana abaro ko bachiko ibo mobirori baodena ba obogire so that's why baskari bari ndetari tumrande embere no maite yango yalenge tumbweli maite montana mugano ino motambe na kina tini bugire no chonyeri akina no dana nonye Judas enere na maite totana yari kiranero chikomoru Yesu umoikori no jete okanyora lende na oyo Judas nero le week igongo moikana mungu gochero mobera kinanyo ko strong onyo overcome akinanyo ko konyanchira noyo so ime yao o manifest yegento kelie kebe you can kill somebody you can steal ama demo na roro me dena to regari me kwaro direlibu yo monto yagure oikara sitima yagure bosiari pone binto bigo jana imotebi yae nyihire ngakingo kora ikobona ibiranga bibitanga ni na nyihire kete utaiba akiro dena ke ona ombogo ko yirie bese yae yao but abange igoko bolinga batiane so sese niri and all such ebya kapsin chube dena kurwa sema ya standard baronko ko ira taivareo na watu dena kwa kurwa sense na kodre kurwa se gazeti ya The Daily Nation kolende tyankodre eyo mwali kigima kurwa se page 23 mangana yechi county kerotete kumanya mangana yechi county au abankisi Nyamira umabei wapi au kwenda se page 23 onyore nga chikaunti 20 nchirororo chire under investigations kurwa se kyombekelikia Ethics and Anti-Corruption Commission ichi chigandrata kolingoli wa igoro yo boibi nyoro chikaunti chinyinge nigo chiatumegete chibesa senchire tabwenerati aso wakane mesara asaba the ghost workers na gotaikere nimero bali yatakere so chigandrata koba probed was investigated nekyombekia EACC enyorera mange bwesomere county ya Kericho Ninyeroche county ya Migori Isiolo Garissa Nakuru gatichi county chinde ekerobwate chingaki buya sana ndoje Fred nduko korubitare bukeire sune kaba moja no alime yomorobeli semambi ya aboni biyamana sebali bali ime yomorobelio na rodena hello Sara na Brighton biyamana sana ase ogoto rentera esamari ya magaseti yendera bosio botambe asomorobeli bwensakia gotomanya amaya asegataseni ekyande Steve bwansu bwomugusi oyo na arogo Kisii ekorwa bogusero raganga dengo chuti wana sensemo ya taivareo ni karodana Raila Joki Raila dariwa hajapata unajua mtafutaji hachoki akichoka ameshapata Raila Joki
Tarikorosa ine gazeti ya Taifa Leo tena maswali yaibuka kuhusu kinachompa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga mshawashwa wa kuendelea na harakati za kupigania kila anachokihitaji kuwa haki na usawa katika jamii. Wengi wanashangaa anakotoa nguvu na msukumo katika juhudi zake za kushinikiza mageuzi ya kisiasa. Ayo bono na aranda wange bakare konya kweboria chibije jagire gaji nyinge sana bagate chibije njire gaji nyinge sana korwe miaka ya magega nanga kiarenge ga Raila uratemire Raila hachoki nere iyo kabisa uratemire nere iyo nande ase ninganalinde bagate dhamani ya shilingi ya Kenya ya dolara ngobono ya dolara korna imedorora kabisa yani tabua tinguru shilingi ya Kenya ikolangana wani shilingi chinde bingiria kumaanisha economy yetu it's at stake maitha matuko naro shilingi yetu ya isaini karekoni wa ligo lile ligi ya ona economy egokina lakini saizi imedorora boy gase nganadia gatatu ase gase ya Taifa Leo mungwana nara ukaruguna healing blata Holland timetu serie tena alisomera biyaga abu maitha healing abu nero karamangana yengo yo kabisa jaza namba 3 yuga namba 3 ai mchezaji mtini sana au tena kipanji tu komoro yani amefunja rekodi yakaba morodiga ibone kipe kwa basi mali au tena mtu kabe kegoli ameibuka kuwa mfungaji mabao bora kwa watano bara la Ulaya yani jigo kroja morodiga jigo suka obeke gol lakini cha msingi ni ile Raila hachoki Raila hachoki nere yere enene hano mede ngwari retie kargoli na evosinere korengana batatingo baja grote abana maderi tukodia on Monday na tukabata maandamano South Africa na tukabata South Africa ni insinere kiongozi wa upinzani na tagete Cyril Ramaphosa lakini Ramaphosa ni menta ya naro ase kuburdozi Ramaphosa nampenda sana ndio ndobiri and for the second time alisileke kidogo kuwa president wa South Africa asileke yake hiyo but the reformist Mbona President Cyril Ramaphosa is the president of South Africa. Bwana upinzani ndiye anakutia bidii. Upinzani ulionde ngedari aliachira yake. Oyo gochikwenda se amana ndio akiri ndari yaye mungwano oli very straightforward. Ndari yaye ndenda digi. No monto otibwe makali. No monto anchete usawa na haki. Kwa kwa ile yetegeteria rachire but nere opposition leader asense ya South Africa bana gotabanga Cyril Ramaphosa you're president lazima you have to step down lazima marema yes nagona Julius zero marema oh yeah I voted 1981 yes I voted ona kongo sana only reformist I voted 1981 yes and I voted to sincere umada autete yake goba abwate are member ayekyombegeriye economic freedom fighters miaka 9 kianda Dalimondo monene but ekyombegeriye economic freedom fighters bona abo maandamano na kala sensei ya South Africa na Kenya na diagazi bona tumaitena akiba ngesa mintore bikoguzani raundi rakimende na rayu chaba observe nga peaceful demonstrations na yaratogane tiento tinga tuchake korariga iganga maiga ya maandamano abakenya igana batachanete kabisa stampede tutaki hiyo watu tatonya bako march slowly bakuwa na yabo then they come back Joshua na rota igubuya ninje mubwete miaka kianda ekiara ne 81 ninje 72 no ndio Joshua so Julius Marema Agro Julius Marema kiongozi wa upinzani kabisa unajua nani bako beka uniform jabo oji parliament wanawekanga uniform jabo chire kara getaria ba upwana kabisa ba the president akora atiga abu gwatonga inire meta rais umede sio mtu kwambiwa ukweli ukisema ukweli sasa zingine inakutia matatani lakini bono karuto korera sara to wakiri tumayenga yigire Jumatatu era chance abantu batarire mpaka State House ngigego
So they are going to give their grievances. Wazo ile State House. Tindo just embassador State House. I don't think. I know we don't like in the do and as a mere motimogo. Talk when the man I wake kire. Now then a good morning that you get the Daria then a good morning. Good morning to you. Now do you mambo quago. Nuyazana, don't you get the Dario? I can know me ye Dora just a message in Girari. If you do Kore Kerda Kiri, Zokomana was so jire, Togo Chicoria, Anako to Ras and Samayabosongo, you might go to Roro, it was in a Bogo to Roro, and it was so much SMS to Kore as Sentunde in Tangani, Tochikora Wakiringa Kirasima Biawani. Habari njema mpenzi mtazamaji. Mwancho muligereria ayana mangana mayakuru wasinya gitari abo Songo Hospital ikiagera bangedete no morobelio muyakigima woko manyanga ngakiaba Kenya bagusii babwate mechando ya maiso mbaikaransa bakaligereria bakanyoranga banta bange kurwalia maiso is very expensive bakaranga nanda banta bange kurwa bana kurwa banta bagatuni ko babwato mechando bwa maiso ikagera bagachaki morobelio of free ase okogenda free optical cambo ose okoenda utali wakanira kende gyonse kero guchikoligererio munyagitari maite consultation nkorwore siringi chiri buibere kolenda this time round chakira kitariki 13 igachitariki 20 chomotinyo yoiga nigo koenda free optical consultation era sero munyagitari akoligererie bamanye gosemba bwate no bwatu muchando bwa maiso boigo ngokora bare free diagnosis and free check up igo bana tobese gotigo magiga ayerera na inwe ichuragaria teba morobelio yo bwa maiso nintagetendigererigwe check up ningwenda tenkorerwe egere na ebinte byambiko na gugweta na etago musiereririo kanga na baturaendera ntusabuchibesa ya kora agenda kora sabwe bakongumboya karoko aligererigwo kwanyoriro bakongu otebi kubono karuchibesa obweni we machando nolega bokurende machando toko bona ende ekera obwate kadi ya NHIF abokurwali wabuja we birore omanwe asengencho komano is very expensive igogo ikotumeke kadi ya NHIF anya kwenye bwate aya machi ngora igogo chasinya gitali ya Busongo boigo abaroki wabe skuru chechi secondary both private na public ngotumeka bale ekadi ya edu afya ekerokero moro kiwa bwate unique number ekero kwa AUPI number okwenda orwali bwegaria asenchera yobekiranu kegema igo Busongo Hospital boigo mpabwate bokorali bondo bonge kulenda sibono nigo ba focus tia somoro bolio yo ochakire ochaka chitariki 13 oika chitariki 20 ekero bakuru bokorali bwabosa ekero kuligerirwa amaiso Abia kabisa kenda senyagitari ya Busongo kutoka somo jibosonge ndo nyore obweni wow ekerongwere na gaiga makindu getuma othe na Evanisi getuma niko kwa duka nimewasikiza nimewasikiza mpaka chi customer chikobolia ndoje Kisii mko na TV nimewaambia ni Ndizi TV biasa na makindu getuma Evanisi getuma othe no ali tande die duka yanga jiru sino mujibosongo sengai lakini othe na chi customer chali na K ndoje barabia bakusasiri goro bate ya Sara Brighton na chucho no arema ya camera and in on this TV wansu ugomo Gusii Bismarck mokwa adana Bismarck mokwa ateka kurwa Kisii getembe no bia niko ndani na beloved wife oye Sharon na mwana oye Eugene bato na baturire wife miamono Bismarck bono sarutie yo kero mole no morugio abuo Sharon no mwana ino Eugene motorire dia semambi ya aboni miamono libolinde linabo lina ayoro chena maandamano aya nabe busy Karoni swena adana isi maandamanos are never peaceful rakure brengere byae ekengose vani onzeli adana from Liana Bonjali Raila has no vision at all let him demonstrate about vision digegendere gokora maandamano Honorable Frederick very busy. Ruto asked for a strong opposition and said he strengthened all institutions. Raila is offering his super strong opposition. What long has Raila committed? Keningeo kebe Raila kodre korengana na Honorable Fred.
Corona Gilbert Kobi out then Obuno Boliri, we kerengo keigoro sana, undita yo ogochikobwa desia omondo we konya gesiaza. Raira Karonso Mata Karua wakuje na mabibi na bibi na mabwana sao na abana babo kwa maandamano wazibebe wa Kenya wazibebe wa Kenya akiri. Asante. Ndoche walipo bakulika Ndizi TV News ndoche ngasela kerubo no alime makindu getu mangwa masoma. Asante sana Matundo Teresa Goteba morning watching you live from Bomet. Ambia Malala na Ruto wajinga waliisha Kenya. Katiba it is very clear that kila mtu akona haki ya kuandamana, lakini rais hajakataa maandamano ama amekataa? Rais amesema kwamba hajakataa maandamano, lakini hata tafuna wikabe busy. Ame very peaceful. So Matundo Teresa mbiamana gotebanga kuandamana ni lazima tuseme njaa. I declare Monday ya public holiday ya njaa. Asante Secretary kia Claudio Nyakezi agoteba good morning tuned in. This is our top fan. Waziri Mkuu Nera agoteba listening all the way from Doha, Qatar. Thomas Saboke Dagoret South wanasema Ndizi TV show ndio one of the best East and Central Africa. What is the discussion of today, please? Tutakwambia wakili ya wika ase studio. Agotebanga my brother Brighton and Sarah. First welcome back Sarah, and wish all my family members Jacqueline Machoka, Gladwell Flavia a happy Thursday morning. Kazi smart hapo kwa studio. Asante sana ase okongariga na Timotex Tex agoteba good morning watching you great Madam Sarah and my brother. Asante sana Dolphin Mora good morning Sarah na Brighton. I'm late but I can't miss to be inside in Ndizi TV. Wish you all the best. Asante sana mbiamono walimu alikire chujumbe na gotebanga tuko ndani ende nago kirembaro ba identify ba gotanga kumbe Ndizi TV. Kumbe tuache maneno ya kumbe. Ndizi TV Ensakia show is the favorite show. Kera litukule Jumatatu wekali tukule Ijumaa. We salute you sana asengencho yogo toligereria botambe omanyete si raisi ntari raisi goboka si kazi raisi goboka mambi tari raisi obora mboro lakini nduyemano asogo tubwadia mambi kire mambi akwenda kibene meroberia verbia na barba tubwadi marogoba mete asenari marogoba asa andonse asoberto korengana ne biro bieri no mogaso igobona asumore toko bakira mbene kromo kwera chinga chino cha abene asegetenjira ya abene. Alafu amongwana nare Dennis Marubi no mongino ya Irene Gesare korwa sense ya New Zealand umetaboneka New Zealand echire angesa 10 ya maragoba baligireti ichuma basirweka ichuma na bagotangana korra lituko. Alafu omongina Elizabeth yole mama mwabona agenda umetabana keromole chinse cyangumbu nere bya mwara ira Bible ya karomwara menyire mwabere established Bible karabatigareta na umukora ira nyoko bwatu Bible yomo osonye mubwata Bible babere bonsi depending na Bible bane mbara batanjeti oyo manaro irwa bakairu no mongino waye agaiko mwaka gataya yanjengirani jengirani mwaka no arega Gusii no mongina no akarega alia America ono mongina Elizabeth Nyaboke oyo mawo mwabo Dennis Marubi omwabo Cyprian Ontita no ale New Zealand bona kono konyembe ilia akumetingo kuibaro kuyabole that's mwenda ngumbu nonya Nairobi ole Mombasa Garissa Kisumu iromongi na lendo rara mutaya no mogaka wono abatanga ngina muntu na chabe kerema undeta yora mubwekane oyo no mwaka echate ukora tere na ise monto nere no ibwenge na ise monto no ibwenge ncho nere batalia bali batalia baire nonye no hotel kara baire nonye Camel Park baire nonye hotel ngia gaiga bale teru ensugalia mbali very expensive meto Bible mbali expensive ana mogore no naga kwota iga nero ra samba kabisa orre kana rene no ga suti na mogore ga kerende iga ora beka ando na ke ne moisio no garo kara alia nero ke ando na ke ngwaro moga kete ando terene no moga tora muro karende bisase ngwaro moga bisase bere suti abege
Ono mwana uli oyo gokora Ndizi TV ne rumugorira like that yani na ayayayaya nongwara bono mwaga bisaze ngakiarengerero umuchabwa kya mwana uli oyo ende isibetie no bozokuza tiga buri baito ai buri baito tiga to baetogerie dalasma oba Nairobi gokora shopping yao manyana ki monginere nakabwate eskwali chikiru ibere chiuka niko chisaina amongina kono konywere eskwali abaiboli mbatu gegete naende nabeko ba vice versa onyora nga abaiboli mbabwate moiboli nyasa umwanjire no akali mache ngumbo na bwatu mwana roche utali kwenyara byaigo umwiboli nere nabako sira kara rore naro kwenyara nere nabako mosira gero umwiboli tanya gocha goma lakini ndende to sirwa na gore nyandambe onya kuganya ngo sirwa gira ituko tukatwenda sasa mende studio tomaenga iwagire gire tokwena tomakote ya stosko jene no Ndizi TV bwansu bomo Gusii. Ndizi TV ubwansu bomo Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria ekerole asumu chibugembo nechisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale yere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebiobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Bosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano liseto, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na iseto, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore.
Chinga kichiabono nigo chiganitie obumanyi bw'ebirenko by'igoro obw'uranyore ase college ya St. Anne's kubwatekana n'ekikosi kiria bagosomia kibwate chiro erike ase college yeye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses, web design and computer programming, video editing and sound production, CCTV installation, keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegeli ya bariboigo, QuickBooks, Sage, wose Pastel, na boigo, Information Communication Technology, nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake, omutinyo January, May na September, kiro mwaka. Boigo, mbabuate intake ya IC3, kire Jumatatu. Okwerikia ni guganirie, result slip ya KCSE, ekebande gose waiting card, birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi ni gobare Uhuru Plaza, Mirongoria Gatato. Nechi Nsagichinde, Injiribuna, Keroka Otange Building. Imeyomo chuguogembo, ni gobagotoka Asamagacho, Awakenya pamoja sako. Suneka Dennis Hardware Building, Nyakoe, Angena Nyakoe Main Junction, Nabuigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building. Nabuko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere isato, isane noti, isano na imwe noti, isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Osmo Traders Limited, neduka ye hardware, iyuri miyumu chukisi, eko nibintu au, vyobwagachi, asamagurinse mono, nigo babuate chi computer, chikobruka chirangi, negwikere chiriuraganie, voigo, babuate sanitary wares, echuchire chibakuli, chichicho, chisink, nebindevinge, babuate bintu byogutumika, gukora plumbing, gusekobeke mifreji ya mache, buna, chipipe, na boigo ni chitap. Mbabwate, keyboard, buna chiria cha chipsam, na boigo MDF, boigo, mbabwate tiles, chiria chikwarwanse, ase nyomba, na chiria cha granite marbles, batarire, ase duka yabo, yera se nyomba, ya Old Sansora Building, angenege tesini kenene, gechigari, imeyumu chukisi, gusoba kirisimi, ase namba, enoti sano na ibere, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imeyumu chokisi nigekorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwaria marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis. Boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonge. So nakitoka montage obviously ito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways.
Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano neiseto nemerongetano na boiga setingima ase chishilingi liweyemo ne chimiaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo. Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire begeta Ensakia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera lituko lya Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomuntu oyo makare mu mugundu. Yes. Endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkugore byage yigore linde ndia mutukonsi no mona matebyo omoririo yo rero nagani ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye go kwa Yesu Kristo teko ba ko mumorizio nyago koranderio